Maya ya chinsesata senchira yobwekiranu nigo tokoyachaga kurwase county ya Kisii awase serikali ya county ya Kisii wetrase wizara ya bochenu yabage kubwatana n'ababwatani bande aso gochengera rituko ryechinjira cyo gutanga oroiboro gose World Contraceptive Day omuyega obago gokorekana ase ensemo ya bumachoge borabu ase abamenyi usasensemo ya kiamukama awase abamenyi kurwase chinseme cyo baba bago segetwa kwene kiabunango ikirana bare ase kinyagetari eryo gosemi wa mange igoro yechinjira cyo gutanga oroiboro boigo omuroberio bwokori bwose bwoko renka abantu amaritoni go bagokorekana ase chinsemi cyo muri keito Josephat Amisi no robot urwaso bwikiranu nanse omuyego nyarako bokoreta ababwatani abe sector y'abachenu me county ya Kisii chitariki una chiarero ensengi marige kunyarako baigo chengera umujiga buko nyarako boko ena nobo semia anene igoro yobomanyi igoro yoroiboro ime county ya Kisii umujigo inigo nyarako boko korekana senyakitali ya kiamukama yego toka ime ward ya Gusii itukeli umuhimu wawe una tumanya abantu igoro yechinjira cyo kubanga oroiboro team yeri tukeli neri una the power of options and every pregnancy is wanted. The power of options is a minute una ntubwate chinjira chinyine cyo kubanga oroiboro and every pregnancy is wanted una pero mongina abone te kuibora chingaki atagete ntonyora chi pregnancy engaki totatagete aseigo ikoria rero etwachirega gosemia bangina abagaka nonya basubati abake na the youth generally about contraception. Itukoria rero ninde no mugo kwasenyencho twatwara bagini kurwase county ya Busongo kurwase ministry ya health rero nitukori nene ya contraceptive day asensengi rero emuyego yego kurwase ward yane umuwaziri o health no arega na mona banyagitari ndobwate nonye abantu ba organization yako kwa LVCT no barega asengencho yoko orokeria abantu baminto na kibabwente gukora amangana family planning kurende obuyambororo bokubanga oroiboro bunagototebya omwaziri w'abachenu me county ya Kisii Ronald Nyakweba ngabono enzi ya COVID mangana family planning tosomya abantu baito yapa nyara abana lyoka uchumi ya lende basi yuko bari mukuru abere chinka abandi babizwaga abandi baba baibya igo tuacha basically kubwaterana no mu Gusii ya county ya Kisii to sambaze uchumbe ina nere important abantu baito forward bamanyo kuja woko kimya abana bake nabona uchumi ya kongirega toese ko ebwato kaiga tonyore nonya abana abange tonyore nonye family obwate nene na boli mumboyo ndagirate yora abae ebinte kaminebi ebigo chigo tokongera mutwali tonyore nga tuachandra nonya abana abatoko tokoibura boniga igorenda mafundisho asa magiria jonigo abangi banyarako boigo bakoringorigwa amaruire ao asabana bake anene chinyaroka boigo banyarako bakwenanwa obosemia yore chinchira ao babwene tako bakwerenda elinde tibasoanania ase obolito obwa mapema. As a community generally teenage pregnancy na bana betu banyare kwa bako bamulito sana na lero twachire gosomi nonya abana bakebuna nabo bakonyara kwirenda mbaba mulito ndiri batabuna abana bake batumye contraceptives atatiga bachanya gitari tobasomi about abstaining kebetere tivna abana bakemba bwana tabatumye family planning ntoriko bae ntubuna abanyagi omuyego ibuigo nigo nyara kobokwana na obasemia igore chinchira ao anene chekerero ichuchia nyale ko bachikoirwa eligotanga anene oroiboro nechindedere echiokonyora ekerabangina bachire bakoewa bakonyukera lituko nande ebatakire gochinyukera lituko gochakera litangani mbaka lituko lyomoelyo tobate chilisha 28 days echa 28 days ekero momina anyule mbaka Maria wana bakunywa sindani kire bako bitwa ebirane bako bekirwa
ngoro kwane gore mwana kutumia chikondom umete kondom ngogonyera abantu bane rugoire bakonya ko mwana family planning igo basically kelenge kenene family planning ndo yakora. Kuripotiri katasini kia Ndizi TV kure nyagitalia kia mukameye gutuka ime constituency ya Nyaribari Masaba ime county ya Kisii eliterane Josephat Amese.